Алиса Васильевна, бу буоллаҕына үчүгэй бааппаннулары көрөбүт дии. Билэбит ити дышыыгы үлэлииргитин, аһаа, уонна оҕолор үлэлииргитин. Ону бу туоҕа билигин кэпсээн истиҥ дии. Үчүгэй баайдыгытын, оҕо барыта түмсэн олорон үлэлиирэ улахан баай буолталаах. Оҕолору барыларын түмэр, уопсайынан баланаһыылар бу маннык биир көбүөрү оҥорорго кини төрүт культуратын билсэн тахсар уонна оҕоҕо бэйэтин дьиҥэр сааһыланарыгар, хатаан былааннанарыгар бу искусство оскуолатын бүтэрэригэр оҕото бэп-бэлэм тахсар. Холобура, оскуоланы бүтэрэн баран кини тохсус кылаас кэнниттэн үөрэнэ бардаҕын даҕаны сатаан сааһыланар буолан, ол икки оскуоланы бүтэрэн тахсар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына кини ханнык занятиетын хаска бүтэрин, хаска кэлиэхтээҕин, хаҕалаабытын бүтэрэр курдук холобура дьаныардаах баҕайы үлэ буоллаа дии. Просто вышивка буолбатахпыт да. Уонна просто хозяйка быһыытынан туох да ынырык уһулуччу кыыс буолан тахсар. Бэйэтин аны холобура именно бу художественное направлениены ылбатар даҕаны кини үөрэххэ киирэн баран иһин биир бэйэтигэр карманный расходун даҕаны оҥосторугар даҕаны холобура улахан төһүү буолар буоллаҕа дии. Аны оҕо ынырыгын мотивацияланар манна холобура билигин кэпсээбитим курдук бу үлэлэргэ буолланна барытыгар наһаа биир кэм күүстээх баҕайы оҕолор буолбатах холобура мөлтөх да бу кыахтаах оҕону кытары тэбистэн үлэлээн быһыылай биир көбүөр оҥорон таһаарарыттан кини бу төрүт культуратын историятын билэн таһаарарыттан кини була бу мин сатыыбын диэн оҕо киэн туттарыгар бэйэтэ уже кыаҕын ыларыгар холобура наһаа улахан көмө булан тахсар. Уонна бу бастакы этнофестиваль Якутия миру мастер-класстарыгар кэлэн бу дьону үөрэтэ сылдьаат киһи. Но бу төһө чэпчэки эбитий диэххэ дуу, хатыыр дьоннор кэлбиттэр да, хатаабат дьоннор дуу, уонна хайдах ааста бүгүҥҥү дьарык? Аха. Оттон дьиҥэр буоллаҕына мин отой били уже хаастаах дьоннор холобура биһиги оскуола үөрэнэр эрдэхпитинэ биһиги холобура бу ручной вышивканы бүтүннүүтүн холобура илиинэн туттуллар шовтара барытын үөрэтиллибит буолла ол иһин барыларын мин билэллэрэ буолуо дии санаабытым ол иһин ол таһынан бу тамбурный шову укталыы анньыыны мин именно отличительнай бэйэбэлэрин технологическай көрүҥүн көрдөттөрүөхпүн баарбытым онтон буоллаана холобура хабы маннык закрепляйдырга ыйындааны холобура умнан кэбиспиттэр өлүн хабы холобура бу вышивка илин да өттүттэн кэннин да өттүттэн холобура аккуратнай баайбытык тахсан кэлэрин курдук бу ыраастык туттарга үөрэннилэр уонна толоруттан наһаа үөрдүлэр уонна буоллаҕына бу укталыанньы көрүҥүн бу көрдөххө биир технология ол гынан баран араас ньыматтан хассабыттан тутулларыттан көрүҥүн көрөннөр наһаа үөрдүлэр отойун улаханнык махтаннылар Онтон бу улахан дьону кытта наар оҕолору кытта үлэлиигит дуу аха эбэтэр улахан дьону кытта эмиэ бу түөлбэлэргэ билииттэн тарҕатаҕыт Аха. Оттон биһиги буоллаҕына холобура атын улуустарга даҕаны, бу нэһилиэктэргэ даҕаны, ыраах ытар нэһилиэктэргэ даҕаны бэйэбит холобура художественное отделениенан преподавателлэр буоламмыт бэйэбит тахтаммыт эмиэ маннык элбэхтик мастер-класстааччыбыт. Онтон бу кэнники сылларга даже булана улахан оҕолорго бэйэлэри быһатыылларын уже мин кинилэри бэйэм көрөммүн уже оҕолор бэйэлэри тугу хатыылларын уже улахан дьоннорго бэйэлэрэ мастер-класс биэрэллэр онно гынан балана оҕолор өссө били хатыылларын улахан дьоҥҥо биэрэр буоланнар бэйэлэрин улахан күүс уонна били улахан мотивация буоллаа дии мин хатыыбын мин билэбин улахан дьону үөрэтэбин диэн оҕолор наһаа үөрэллэр уонна отойун били маннык үлэлиэхтэрин баҕараллара отойун уһуктан кэлбит диэххэ сөп. Уонна бу паннолар улахан баайылар дии холобура дьиэтигэр бэйэтэ үөлээх баҕайылар качественный буолуну эҥин дии тигиллэн ону бэйэтэ маннык туспа культура курдук тахсан курдук дии дьиэҕэ холобура ыйанан истиэнэҕэ да дуу эбэтэр киэргэл дуу быһыытынан дуу эбэтэр били кыһыл муннук это үчүгэй хайыыр бу итэҕэлэгин туохтара бааллар Аха. Оттон бу Аха. Бу буоллаҕына оҕолорго били бу төрүт культуралара холобура биһиги бэйэбит төрөөбүт төрүт культурабыт наһаа киэҥ баай баҕай уонна хаһан да бүппэт холобура киһи бэйэтэ төһө билэринэн төһө баайынан барыта бара турар. Холобура икки тыһыынча биир сылтан биһиги саҕалаан үлэлээбит буоллахпытына. Биһиэхэ сахалыы оонньуулар маннык улахан көбүөр тахсыбыта. Бисэргэлэр араастара холобура хахайырыгар бүтүннүүтэ барыта баар. Бу буоллаҕына һылгы һылгыга туттуллар араас көрүҥнэр холобура киэргэллэр барыта бааллар. Муҥхаҕа туттуллар диэн баар. Ыйдарбыт араас көрүҥнэрэ, оһуордарбыт араас көрүҥнэрэ диэн оннук көбүөрдэр биһиэхэ наһаа элбэхтэр эбит. Онон сыалай холобура туһунан бэйэтэ выставка буолан тахсар кыахтаах буолан турар. Онон буоллаҕына холобура һыл иһигэр буоллаҕына бу биир кылаас иккилии көбүөрү таһааран буоллаҕына билигин төһөлөөх элбэх биһиэхэ маннык элбэх араас көбүөр таххан турара буолуой уонна буолан төһөлөөх биһиги холобура атын дьоҥҥо даҕаны төрүт культурабытын иҥэрэрбит бу ааттыын суоллуун барытын көрдөрөн турар холбут холобура күрүөлэр араастарын быысапкалаабыттар оҕолор баар холобура отон хахайры көрүүннэр отоннорун эмиэ выставкалаан оҥорбуттара Онно буолланна холобура бу ат киэргэллэрин эмиэ оҥорбуттар эмиэ холобура оскуола оҕотугар бу тигэргэ холобура тириитинэн даҕаны дьиҥнээхтик ото эһэ тириитин дьиҥнээхтик ылгы тириитинэн тигэргэ диэн бу наһаа оннук улахан отой ыарахан да буоллар бу оҕолор буоллана бэйэлэрин үлэлэрин бүтэрээри көрдөрөөрү холобура буоллана улахан кыһамньыларын ууран бу һыалай биир холобура выпускной класс һыалай холобура баҥаардас сыл киэрин киэргэлин бүтүннүү оҥордохтор диэбиттэр. Ону маны оҥороллор була көннөрү просто сразу ыллылар да оҥорботтор биһи булана эмиэ музейдары көрөбүт, үөрэтэбит, эмиэ маастардар кытта билсиһэбит, бэсиэдэ оҥоробут. Онтон эрэ биирдэ кинилэр хаҕалааннар бастаан эскиз оҥороллор, сатаан уруһуйдууллар, аппликациялыыллар. Онтон эрэ биирдэ дьэ маннык иискэ киирэллэр. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ уже тигэллэригэр маннык саҕалаан оҥороллоругар олус чэпчэки буолар. Ону бу искусство оскуолата бэйэтэ этэрин курдук холобура рисунокка хатаан компоновкалыыр, хатаан тутар, көрөр, холобура уопсай көрүҥ хайдахтык кыахтаан, уруһуйдаан көрөн бу араас өҥнөрү тугу туох уолталааҕа бүөҥнөрү холобур хахалы биһиэхэ бүтөрүт культурабытыгар онигин барытын үөрэтэн бу дьиҥнээх холобур биһиги былыргаттан илдьиһэр бу хааммытын кытары бииргэ буккуһан кэлэн иһэр холобура биһиги исиэйиибитин таһаарар буоллахпыт дибит да вот Үчүгэйбит. Махтал кэпсээбиккитин, кэпсээбиккитин иһин. Үлэҕит өрүссү даҕаны элбэх ситиһиилэри уонна ити хас биирдии хаҕа киһи тэҥэ бэйэтэ айар кута хатары атын-атыннык тахсар. Да уонна да уонна боллана төһө да хаастар. Быыкааҕыттан биир улахан ити да билигин мастер-класс кэлэ сылдьыбыт дьоннор Олор уже хаастаахтар, хеттоник хаастаах киһи тиийэн кэлэ сылдьар иһин биир уонна көрү таттаран кэлэ тураллар. Иһин биир биһиги төһө да хаастаммыппытын иһин хас биирдии маастар, хас биирдии киһи иһин биир туора секреттаах тугу эрэ өйдөөн көрөр, онтукатын иһин тиэрдиэн баҕарар буоллаадьыбат. То биһиги өйдөөн көрбөтөхпүтүн кини тиэрдэн биэрэр. Олор манна мастер-класска миэхэ үөрэнэ кэлэн олоробут диэн курдук. Ол гынан баран кини эмиэ бэйэтэ төһөнү идиэйдэри, ону оччону же биһиэхэ иҥэрэр буоллаҕа дии. А үөрэтээччи быһыытынан, мин оҕолорго тиэрдээччи быһыытынан миэхэ эмиэ ыалай улахан баай буолан тахсар. Ол иһин миэхэ буолан как педагог очень даже вот приятно вот мастер-класс ыытарбар уонна төттөрүтүн оҕолорбор манна тиэрдэрбэр наһаа улахан үлэ диэн уонна онтон кэлбит дьоннорбор наһаа улаханнык махтанабын.